Hola, yo soy Claudia Restrepo, soy la autora del libro Aspectos biopsicosociales de bruxismo del sueño en niños. El bruxismo ha sido un paradigma que tanto para adultos como para niños ha sido muy difícil de estudiar. En el libro lo que hicimos fue tomar esos paradigmas y estudiarlos, hacer investigaciones con unas metodologías supremamente bien controladas, parte de mi doctorado en la Universidad de Ámsterdam, en la Facultad ACTA y con la Universidad CES. Evaluamos la calidad de vida, evaluamos los comportamientos de sueño, evaluamos el relato de los padres de rechinamiento y lo comparamos con las medidas polisomnográficas. Realmente tiene una calidad investigativa bastante alta. Los resultados son confiables, la validez interna y la validez externa es bastante buena, los invito a leerlo y es el primer libro que está escrito en inglés para la editorial CES. Gracias.